Үтүө күнүнэн буолуохтун Хатас орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ, ытыктабыллаах учууталлар, күндү төрөппүттэр. Мин аатым Ташплатов Ренат. 2017 сыллаахха Хатас орто оскуолатын бүтэрэммин бүгүн Благоевград куоракка Болгарияҕа журналистика хайысхатынан төрдүс сылбын үөрэнээччибин. Бука барыгытын итиитик истиҥник сахабыт тылын күнүнэн эҕэрдэбин тиэрдэбин. Саха тыла миэхэ күн бүгүҥҥэ диэри олус чугас, күн ахсын туттар тылым буолар. Доҕотторбун, дьоммун кытта кэпсэтэр тылым, кинигэ ааҕар тылым, киинэ көрөр тылым. Ол курдук, бу санаан көрдөххө, сахабыт тылынан баара-суоҕа мөлүйүөн аҥар эрэ киһи саҥарар. Ол диэн аан дойду нэһилиэнньэтин сүүс гыммыт биирэ да буолбат. Ол иһин бука баһаалыста бары сахабыт тылын өрө тутуоххайын, сахабыт тылынан саҥарыаххайын уонна сахабыт тылын үөрэтиэххэйин. Ханна да буолларбын, кимниин да буолларбын, тугу да ситистэрбин куруук Семен Данилов тылларын өйдүү сылдьабын. Олох ханнык да ыар түгэнигэр ийэ тылтан абыралы булуон, кини баай байҕалыгар тиксэҥҥин баай дугаланыан, өлбөт өйдөнүөн.